yachete utagutigaye ntesegete morembe timbwatincyandegete ndebyo mochandaso chakerete egasina rwete kinyaregete nganyoro mukunku nigaregete amache bavambekerete nkesyalera bwango kingondogete ekyagere simye yarerete ngayigokira sinatigete akabwata kaborya ngachigota nganyora ambiterete yani abakungu abagusifu now etoko trend Eastern Central Africa yani ase toko trend yani asama be tokareko ruwani abasacha baito tokareko wanchogo sibichanga ndagira tokareko baroseri abana bonse tokareko basibi yani ntogasito in social media neke maine osino bolimo bunamangana yakaregocha aseinde my friend ntomere message yani kontebi neke maine osino bolimo ase number yani 0700690536 my friend lazima tomanya ningo wate amagasa que montoño como que mu mama como que morano yo minto tigre la invisible no yo hizo que soko boate simia kise konye diaro mobe anganye bise como tige nerago sike como tige yo mochi narabuche ila naka gera mole como moko majibuna pa una papa como dibuna wa no boate wori yani ngo batebyani bonega abasache bagendrete gutuma chi message ga abagoteba nabakungu babeire abainenu sana lakini nkoboli niga abakungu kale mbalenge bainenu aseki babeire abenenu ernelio liswali tobwate aselero Daisy Morako rusirara karegote baiga yani ati abasacha babeire chinchoke ebakarekora saisi kone inde bairana bara sanka. What does that mean? Ayo mancho motegeri aria sore ignora ati boniga ntore ase pandemic ekoroku corona yani tarane sanitizer ya gone inde tweba kobeka a mask my friend. Corona is serious and it kills.